No niin, okei. Mänk alkab siis nüüd. Või nüüd. 5 sekundi pärast. No niin, okei. Algab siis põhimõtteliselt finaalmats, kui siis EL võidaks nüüd järgmised 30 raundi. Või noh, oleks parim nende seast. Oi, mis? Siin, kui me eksid, toimub nüüd siis poolte valik, eks ole, kes saab oma poole valida. Kas alustatakse terroristide poole pealt või siis alustatakse counter-terroristide poole pealt. Ja noa vehkimine käib, noa kangelased kõik koos siin. Kes võidab? Üsna viigiline seis hetkel. Veel, aga ei, ei, jaa. No selge pilt siis, ehk siis EL saab valida poole ja lähevad siis terroristide poole peale. Tundub nii. Tundub, no nii. Okei, vaatame siis ära, kui nüüd siis EL, ehk siis Eesti laskurid võidavad, siis on nemad Eesti meistrid 2017. aastal CS16. Kui seda juhtume peaks, siis läheb mäng edasi järgmisesse raundi, ehk siis Deciderisse, mis siis võtaks aset Dead Rainis. Aga vaatame, ma miski pärast arvan, et EL suudab seda. Nii, vaatame, mis vastas tiim teeb, kõik on siin midis, aga peaaegu kedagi ei ole B-s, nii et EL-il on päris hea võimalus siin minna ja võtta kohe esimene round siit, aga vaatame kohe, kas üks hash suudab siin vastu hakata. Nii, ma üritan võimalikult hästi kästida. Ma ei ole pikka aega kästinud CS-i, nii et vabandage, kui mingid probleeme või mingid vigasi siin tegema hakkan. Aga ma üritan nendest parima anda siin. Aga esimese raundi siis võitis üks hash! Ja ütleks nemad, et see on päris hea võit, sest et isiklikult endale vähemalt meeldib küll terroristide poole peal rohkem mängida siin. Ja tundub nagu oleks kergem terrode poole peal mängida, aga samas, no vaieldab siukene. Aga vaatame nüüd, miidist tulevad siin ja läheb kohe kulme madinaks siin. Kõik muidugi säästavad siin raha ja üritavad revolveritega ja püstolitega vastu hakkada, aga ei saa, nii kergest ei saa üks karsi vastu. Nii, läheb siis järgmine round siin. Ja vaatame nüüd, mis neil siin plaanis on. Ilmselt on neil väga head plaanid sellise kuulsa kaardi jaoks, nagu teid aastat kahe jaoks välja mõeldud juba siin, kuidas täpselt siseneda. Aga vaatame nii, kõik vaikselt, oi, Rolfs oleks võinud sinna korraks veel jääda ja oleks nalja võibolla saanud selle, aga nii see ei läinud päris. Vaatame kohe, kas keegi siin kohtab äkki kedagi. Nii, kas nähti? Okei. No nii, vaatame, jälgime siit. Et oleks hea näha, et oleks see kaart mul ka siin. Aga CS16 ei ole siin mängus originaalselt. Kuidagi vist saab pluginatega seda sisse panna siin, aga ei ole seda mul. Igal juhul siiski tulid EL ja võtsid oma võidu. Igatahes EL tegi väikese tagasi, väikese rünnaku tagasi ja võtsid siis ühe võidu endale siin. Ja saavad nüüd natukene endal raha ka laristada siin relvade peale ja oleks natukene võrdväärsem siin seis. Aga vaatame nüüd, kui killer neid on 200, täpselt nagu MSI networki kaart siin. Võibolla talle meeldib MSC Killer Network,
Aga noh, 5200 vist oli see uusim seri. Igatahes! Vaatame, mis siin nüüd edasi toimub. Kõik lähevad siis... Üks tuli miidis ka meil siin. Üritan parima positsiooni leida, aga kuna mul ei ole kaarti, siis ma ei... Siis on mul natukene raske siin lennata õigete kohtade peale. Nii. Kus kohas meil vast... Oha, nii. Okei, selge. Siva üritab siis siit midagi. Ta on õiges kohas, väga õiges kohas, aga ta on üksinda siin. Ja abiks tal on ainult tema ise. Ja tema ilusem neli. Oi! Oi, soolos siin väga ilusti ära. Aga ma loodan, et rahvale see stream siin praegu meeldib. Esimene round läks väga aia taha praegu meil, aga siin teist ma üritan nüüd natukene paremini kästida siin. Oh my god! Kuidas ta elus meil on? Oi! Väga ilus töö soolo poolt, ausalt öeldes. Väga ilus. Soolole peab siin suure au anma, sest et vend võttis maha kaks venda, aga endal oli elus vist mingi 20 äkki midagi või. Kaks tundi mõtetud iba, no võib olla, võimalik, aga vaatame, äkki läheb paremaks. Nii, aga tõesti esimene round, mis see kästisin oli natukene aia taha siin, aga ma loodan, et nüüd kui oleme sellise kaardi peal ka, nagu mida ma jagan ja tean, siis võibolla natukene mugavam mul siin. Natuke rohkem sina peal olen siin, aga vaatame nüüd. Ops, no kas pistab keegi veel pea välja sealt korra? Nii. Ja siin. Jaha, lukk on siin praegu kõige lähemal. Tundub, et... Aha, nad lähevad peesse. Ja kus lukk on? No nii, vaatame nüüd. Lukk peaks peesse minema. Aga... No, jep, oi. Nii, vaatame, mis saab. Okei. Nüüd läheb natukene raskeks siin neil. Emko on siis siin ilusti meil. Oi jaa, oi, Rolts on seal hea koha peal teil küll. Oh, ei, miks? Oh my god, oleks võinud lihtsalt vaadata veel edasi, et oleks maha võtnud kohe selle. Aga nüüd on säästurežiim vist, ma eeldan. Jep. Nii on. Ja minnakse siis... Oi! Oi, oleks pidanud vist ikka jääma säästma on relvakest. Väga huvitavad sündmused, aga tõesti siis... Eesti laskurid, mis mun koirat on, on ausalt juhtimes ja hetkel väga edukalt. Kuigi eks saab huvitav olema näha, kuidas nad ise suudavad siis... See tee poole peal vastu rünnata. Aga hetkel on kõik trumbid EL-i käes. Euroopa Liidu käes. Mitte Euroopa Liidu käes. Eesti laskurite käes. Oi, kui palju granaate lendab siin sisse. Ja pimesel lastakse siin, et äkki kellegi saab maha. Oi. Jenki, ma vaatasin, et Jenki lasi seal maha, aga ei, keegi teine juba lasi siin. Nii, kus on lukk? Oh my god, lukk on siin! Issan! Lukk oli väga arva koha peal oma nippuriga. Okei. Kuidas chati rahvas mu selle matchi kastimisega rahul ka on? Võite jätta kommentaari. Tunnen, et ma olen seda natukene paremini tegemas kui eelmistega. Vaatame siis. Natukene veel raunde kuni poolte vahetuseni. Oi, kui ilus. Supsti sai ilusti kuuli kerre lukk. Spekis saab kaarti lahti võtta küll, vaheta kamera moodi. Üks on võimalik.
Ma teeksin seda äkki natukene parema hetkel, meil see on match poole peal, aga võibolla matchi alguses ma korra vaataksin kiiresti. Äkki saab kaardikas on ka meil siia juurde võtta, oleks natukene huvitavam. Keegi küsib, kas see on Black Ops 5? Ligidale. No nii, vaatame nüüd, mis saab. Kaks sõpra kohtavad üksteist. Kes neist ellu jääb? Oh. Polnud õige granaat. Ahah, ta läheb peese, supsti läheb peese. Läheb supsti peese, noh. Ja siva tuleb järgi talle ilusti siin. No nii. Oi! No, kes jääb siin peale? Ahah, läheb siin taha. Oi, vaadake nüüd. Oh my god, nad vaatavad üksteisel näkku kohe siin. Võtke noad välja, oi! Supsti! Tubli töö, supsti. Tubli töö. Mitte midagi halba pole öelda selle peale. Supercaster, kulmud ja soengu võiks veel... võiks ära trimmida. Ma tänan. Ma trimmin. Kohe kui aega saan ja terveks saan. Aga, ma pidin tegelikult vaatama korra siin. Kas on võimalik mingi kaardikene meil lahti võtta? Me saame kaarti tegelikult niimoodi siin vaadata. Aga ma vist ei saa kõrvale sinna lahti võtta, mis on natukene kurb. Aga me näeme vähemalt seisu, mis siin toimub hetkel. Ja... No... Paneme tagasi ikkagi first personi peale siin ja üritame kästida niimoodi siin. Go, täpselt. Nii, ja tullakse longis siit. Ja kes meil longis on, neile vastus, mitte keegi ei ole. Miidis oli seal üleval. Siva läheb minema. Mida sa teed, Siva? Pöörda tagasi. No, tegelikult okei, okay, keegi oli seal miidisese kirjal. Aga oi, nüüd pannakse siia ilusti longi pomm maa ja... No, ütleks nii, et GG, suht GG ikka. TSL ongi meil siin ainukene inimene, kes veel elus on siin punnide seas. Oi, kui ilus! Lask sai oli siin. Kerge headshot. Kerge boom headshot tuli siit. Kas keegi on ligidal siin? Mulle tundub, et on! Kes peale jääb neist? Kaks elu TSL-il! Selja taga või? On selja taga, vaadake nüüd! Oh! Oi, ma kuulsin! Ja MKZO Gaia jõudik... Võtis maa? ELX... Seis... Jah. Ilus lühike nimi. Ja nii. Jälgime siis 2-7, ütleme niimoodi, et ikka terroristide poole peal on ikka kas tõesti nii palju parem siis mängida või kas tõesti nii suure eelis annab? See, eks me saame kohe näha seda, kui toimub meil siis 15 raundi peal poolte vahetus. Ja vaatame, kuidas siis meie Euroopa Liidu kanglased Eesti laskurid suudavad siis ennast tõestada CT poole peal. Aga hetkel tõesti tundub nii, et Eesti laskurid on suundumas 2017. aasta Eesti parima CS1.6 tiimi poole. Mis see kõik annab? Ilmselt mitte kümnetes miljonites dollareid ja poolealasti naiste rahvaid, aga no, midagi ikka. No nii. Ja ma arvan, et Lukil tasub siin tagasi hoida praegu. Kuigi Lukil tasub võibolla siin kämpida, natukene seista siin ja piiluda. Aga ei, keegi ei ole seal. Nii jääb siis. Ja 2-2-5 raundi veel siis poolte vahetuseni. Ja tõesti asja lood tunduvad siin väga nutused hundide jaoks. Ja mul on delay peal siin, nii et keegi saa vaadata maha otsaselt. 1 minut pluss on delay. Võtta kaart lahti ja vajuta E, siis saad kaardi kõrvale. Kusjuures ma proovin energikolle selle. Aga ei, see ei tööta.
Nii et teine kord peame leidma selle viisi. Ega ma arvan, et hetkel ei ole nagu kõige hullem kästida praegu ka ilma selle minimapita. Peasit on kaart nagu mida ma jagan ja peasin see, et kui ma tean reaalselt millal kõik algab ja millal mäng tööle läheb. Sest et kui meil siin see tänane finaal alguse sai eelmises kaardis, siis kui me eksi oli Mirage. Ei olnud. Igal juhul ja kõige keerulisem asi oligi see fakt, et lihtsalt üks inimene ei saanud tulla finaali interneti põhjustel ja toimus teadmata ajaks paus ja samal ajal ma otsustasin siis chatiga suveldasin ja siis magasin 3 raundi maha. Kuni keegi chatis ütles, et kui võiksid kästida ka. Aga okei, seda ma üritan nüüd parandada siin selle matchiga siin. Nii. Vaatame siis, mida MSC killer neidub 200 äkki teha suudab või. Keegi võiks talle selle MSC killer network 5200 kaardi kinkida. Sünnipäevaks või peale matchi näiteks, et väga tubli mängija olid. Äkki tal on siis parem ping kui teistel, noh. Oi. No, võtta midagi, et on kolmadal positsioonil ju enda tiimikaaslaste seas, nii et äkki kui tal oleks killer network 5200, siis ta oleks esikohal siin. Aga, tõesti, mis siis juhtus? Hunnid said ühe võidukirja, nii et asja läks natukenegi positiivsemaks siis hunnid jaoks siin. Vaatame, kes nad suudavad nüüd, oi, kõik lähevad nüüd B-sse. Ei, ma ei mõelnud nagu B-sse, aga no sa saate aru, B-sse. Kas nüüd Luke on longis, eks ole, Siva on siin midis, DSL on ainukesena vastu siin või? DSL sai kuuli kerre, Rolfs on nüüd snaipriga väga halva, kui see oli peal minu arust natukene liiga liigidel olis sellega. Aga noh, on ju varemgi 360 hüppeid tehtud ja no scope'iga maha lastud. Nii, Killer Network tuleb siit. Okei, ma üritan mitte Killer Network öelda, aga Killer leidub 200, vaatame mis ta suudab siin. Oi. Nii, substi, oi, kuhu see vend kadus? Kas see oli jumal? Kas me nägime jumalat praegu? Aga miski pärast arvan, et keegi läks jumala juurde praegu. Või see oligi jumal? Üks neist igades. Üks neist valikutest. No nii, vaatame järjekordselt siis roundi ja vaatame, lähme jälle siin terroristide poole pealt, ehk siis Eesti laskurite poole pealt ja vaatame, mida nad siis välja mõtlevad siin. Ja see kord nad PS ei lähe siin, aga pigem nagu jagavad või? Nii. Okei, killer tuleb siit meil, aga meil on, kes meil snipe? Soomun! On nüüd pea, et võibolla targem oleks praegu PS-e juosta. Samas... Okei, substi on väga hea... Oi! Aga läks ikkagi jällegi üsna hästi siin meie Eesti laskuritel. Shoksi küsib mult isiklikku küsimust, kas ma pigem hakkaks Diablo 3 mängima või World of Warcrafti. Tänases Counter-Strike'i eesetsi finaalüritsus ütleks, et hakka Counter-Strike'i mängima. Või kui seda mitte, siis Diablo 3 äkki. No nii, ja on jälle taas uus, oi, väga perfektne B-rünnak. Ja see võib siin praegu väga halvasti ja see lähebki väga halvasti. Hunnide jaoks. Rolfs on vist ainuke sõna. Ei ole. Killer neid on 200 on ka, aga killer neid on 200 on täiesti pime. Või on Jeesuse juures juba siin. Aga, oi. No nüüd on killasti Jeesuse juures.
Oi, Rolfs võttis maha praegu siin tõsut tiigliga väga ilusti. Ai. Aga. Aga ei piisanud sellest. Ja ongi poolte vahetus aeg. 12-3 siis seis hetkel, nii et vaatame. Vaatame siis, kes siit võiduga välja tuleb, aga tõotab nii, et Eesti laskurid tulevad siin Eesti meistriteks ka. Mis läheb nende nimega ju tegelikult kokku. Mõnevõrra. Aga vaatame nüüd, kõik lähevad longist, aga kust, aga teised lähevad kõik, hundid lähevad kõik B-se. Hundid lähevad B-se. Ja hundid on juba B-s. Hundid on B-s. Aga olge mureta, sest et Eesti laskurid lähevad ka B-se. Kõik on B-s. Kõik on täitsa B-s. Ja mis toimub, ei näe, sest kõik on jumala juures siin. Oi, ooo. Okei. Oi, issand küll. Mis ta peaga juhtus? Kellegi pea siin plahvatus igatahes. Aga, mida me näeme on see, et hunnid on tagasi tulekud tegemas. Keegi võiks nüüd skooriga pidada, sest mul siin ei ole hetkel. Aga kui ma ei eksi, siis 12-4 on hetkel seis meil. 12-4 ja muidugi Eesti laskur Eesti süüvad hetkel. Nii. Ja muidugi 30 raundi on meil kokku, eks ole? Et on et ikkagi väga hapu seis on hunnide jaoks asi. Nii et kui Eesti laskurid teevad sellest tugevat kaitsmis mängu siin, siis ei tohiks nagu suurt probleemi olla. Aga aga üks hunnid tulevad kõvasti tagasi siin. Laskuriid käib mul siin Twitchi chatis praegu. Keegi küsib, et mis hunnid perses teevad? No, mitte perses, pees. Pees tegid kõik midagi seal. Ühed läksid pommi B-sse panema, teised läksid pommi B-st välja. See kõlas väga lahtiselt, ma näen, aga nii oli, noh. Nii oli. Jissar, mis seda siin käib. Nii, oota. Ja hunnid jälle! 12-5! Kui me eksi, 12-5 on nüüd siis seis. Mis tähendab, et 13 raundi on veel meil või? Jah, 13 raundi. Võiks meil veel olema. Ma praegu korraks vaatasin, et ma arvuti jooksis kokku, aga ei, keegi ei lihtsalt korraks seisma. Ja ei hinganud. Nagu see vend siin. Ei. Aga tõesti nüüd nad... Kuigi siin ma ütlen, et Eesti laskurid teevad väga korralikult taktikalist tööd, siis on tõesti väga palju soodsam mängida terroristide poole peal siin. Tead vast kahes. Jänki! Oi, tulevad longist. Kuida... Oh my god! Vau, Jänki tegi suurepärase töö praegu. Ja see oli väga suurepärane töö. Jänki poolt eriti. Ja võtsid kohe siin ka esimese raundi võidud nüüd teises poole ajas siis. Ehk siis... Seis on nüüd 13-5. Jep. 13-5. Nii. Ja see on ka nüüd muidugi üks halb asi, et CSGO's oleks on hästi kogu aeg näidatud, et mis see totaalne seis siis on tegelikult. Aga praegu on jah natukene nõme siin niimoodi peas järge vedada ja siis samal ajal ka kästida ja samal ajal vaadata, et stream töötakse ja samal ajal vaadata, et chat töötakse ja edasi. Aga okei, keskendame selle mängu juba natukene. Nii, Rolfs läheb siis meil siin. Kas me võtame korra kaardi välja? Nii, kõik lähevad, kolmekesti lähevad B-sse siin ja Solo tundub, et on seal ees ootamas neid.
Aga ma miski pärast kahtlen, et tordiga. Oi! Oleks võinud veel korra sealt paar korda lasta natukene. Oi, siin praegu null tagasi tulek. Eesti laskurte poolt! Ja võtsid järjekordse võidu. Ja see on juba väga halb seis tegelikult nüüd hunnide jaoks. Väga halb seis. See on siis 14-5 nüüd. Joo, Tanel! Joo, Strifen! Ja joo, kõigile teistele inimestele ka siin. Master T169E, laskurid ruulivad! Easy! Ja üks gamerfreak küsib, et mis Tanel arvab uuest Nintendo konsoolist? Kõitavad küsimused siin CS-i finaalis. Uuest Nintendo konsoolist nii palju, et ma tahaks seda lihtsalt, et Zeldat mängida sel korraks. Ja järjekordne võit! Järjekordne võit ja tundub, et siin tuleb ikkagi ära või? Kas tuleb ära? No nii. Tundub, et tuleb ära siit. Ehk siis 16-5 või? Ooo, jesus. Aga jah, ma nägin Nintendo seda pressikonverentsi, et tuleb välja uus konsool ja tõesti, ma tahaks korra proovida, aga päris võibolla osta ei tahaks. Tundub lahe asi olema. Aga võibolla vaatame, teen mingisuguse video teile YouTube'i. Üle vaatame midagi siukest. Nii. Oi. See on ikka tõesti, siin on oi kui halb seis. Nii. Aga kas seis 14-6, mitte... Selge pilt. Ma ütlen natukene, ma oleks pinnud võibolla üles kirjutama. Oot, mul... Oh god. Nonii. Oot, kas... Ongi läbi kõik või? Jaa! Eel võitiski! Ma olinki praegu korras natuke segaduses. Ma olin segaduses natukene. Ongi nii, et siis Eesti meistriteks tulid siis... Igegi muu kui Euroopa Liit. Eesti laskurid, ehk siis Eesti Cup 2017 võitjad on Eesti laskurid. Palju õnne, see oli suur. Pange see plaksutused lihtsalt nagu mitmekordistage need. Igal juhul tõesti suured õnnitused siis Eesti laskuritele. Tuli kuidagi kergelt isegi, sest et alguses, kui ma vaatasin striimi, siis oli väga suur poolehoid hunnidele. Aga tõesti mõlemad tiimid, kes nagu siin finaalidesse jõudsid, olid vabustavalt head. Peale minu, kes hullult pange pani kästemisega esimesel kaardil, ütleme niimoodi. Aga tõesti, ei väga hea mäng oli minu arust siin Eesti laskurite poolt. Tegelikult neil on pikem nii. Eesti laskurid, mis mun koirat on? Ma ei tea, miks neil soomlaste mingisugune tääk seal taga on, aga nii on igatahes. Ja tõesti, tänud kõigile, kes siin praegu streami vaatama tulid ja ma ilmselt laen siis selle klippi siin, see finaal kaart ja finaal match, mis siin praegu toimus. Laen ilmselt selle YouTube'i siis teile vaatamiseks, nii et kes praegu YouTube'is vaatab, siis tema jaoks on ilmselt väga kahtlane see hetkel, aga tõesti tänud, et kõik tulid ja vaatasid ja noh, ütleme nii, et algus oli natukene üle kivide kändud, aga siin finaal match ikkagi tuli päris hästi välja meil, ma arvan, miski pärast. Igal juhul, jah, mis siin ikka. Tänud, et vaatasite ja kohtume võibolla mõnes järgmises videos või streamis. Kas ma nüüd streamin mõnda Counter Strike turniiri veel kahtlen, kuigi never say never, eks ole. Kui ma saan nagu minema, eks seal ilusti, siis mul ei ole nagu kästimisega otsaselt mingisugust probleemi. Aga kui alustan üle pikka aja, mingisugune aasta aega ei ole kästinud, eks ole, siis võib mul probleeme tekida. Nii et vabandan väga, mis toimus esimese kaardi ajal. Aga ma arvan, et ma sain see teise kaardi ajal üsna viisakalt vist streamitud. Kuidas chat arvab? Kas chat, kõik inimesed, kes chatis on veel... Kas arvad, et ma suutsin ennast päästa ja tulla välja sellest hapus seisust? Kas see lõpp ikkagi meeldis teile? Loodan, et meeldis ikkagi. Igal juhul kõik, kes YouTube'is vaatavad, jätke kindlasti üks like, jätke kommentaaridesse, mis te ise arvatasite matchist.
ja kes võib-olla parim mängija oli ja kas olete nagu sellega rahul, mis toimus? Kas olete rahul, et Eesti laskurid võitsid? Aga nüüd ma ise lähen siis tõesti lähen teen teed endale, sest ma olen haige ikka veel, kui keegi ei ole aru saanud. Muidugi õnneks kõha nüüd väga hullu ei ole, nohu on õnneks ära läinud, aga ma olen ikka veel haige. Üritan siin tervendada ja üks uus huvitav video tuleb kolma, pigem vist mingi neljapäeval, mida soovitan vaadata. Aga enne seda ma üritan React video teile tuua ja gameplay video vaatame. Ma tean, et Resident Evil 7 tuleb välja kohe ja sellest tuleb mingi väikene video teile. Aga jääme siin ikka, olge siis mõnusad ja püsige terved ja varkisärki ja mängige CS16 ja CSGO'd. Ja keegi spämib, et ma mängiksin Minecrafti, aga piisas sellest, kui ma mängisin telefoni peal sellest seda 3 minutit. Lõpus oli okei, Tanel. Okei, no peaasid okei oli. Samas jällegi Kiits kirjutab, et cancel. sa olid tubli. Sulka 1-2-3, aitäh. Algus venis, jah, ma tean. Ja algus läks tõesti natuke aiada, aga ikkagi lõpp läks ei hästi. Igal juhul olgu, mis on ikka, olge mõnusad. Aitäh, et vaatsite ja kohtume siis juba. Peatsed taas, olge mõnusad. Tšauki.